Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid din wad dunya wal akhirah. Ad-Darsul Arba'un, pelajaran ke-40, Iz-Zakati, tentang zakat. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa aqimus salata wa atuz zakata, dan dirikan oleh kalian akan sembahyang, wa atuz zakata, dan bayar oleh kalian akan zakat. Wa qala Ta'ala, Allah berfirman, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Khudh, ambil oleh kamu, min amwalihim, dari harta mereka, sadaqatan, akan sadaqah. Maksudnya di sini sedekah wajib, yaitu zakat. Tutahhiruhum, yang engkau sucikan akan mereka, tutahhiru, yang engkau sucikan akan mereka, wa tuzakkihim, dan engkau bersihkan akan mereka, biha, dan zakat itu, dengan sedekah itu. Jadi sedekah itu atau zakat, sedekah wajib atau zakat, bila dilaksanakan dengan bujur, bila dikeluarkan dengan pas, itu akan membuat kita bersih daripada dosa, suci daripada kesalahan. Jadi sebenarnya kewajiban zakat itu anugerah bagi orang-orang sugih. Namun sayang, orang-orang berduit merasa rugi apabila mengeluarkan zakat. Dan harta yang tidak dizakati itu akan jadi penyakit. Sebagaimana kita nih makan aja, ada dibuang kotorannya, maka itu akan jadi penyakit dalam parut. Kalau kita hanya menumpuk-numpuk harta, tapi kita kadang mengeluarkan zakatnya, maka itu akan berbahaya bagi iman kita, bagi diri kita. Warawa Syaikhani an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba'atha Mu'adzan ilal Yaman, mengutus Rasulullah Mu'adzan akan Mu'adz ilal Yaman, ke negeri Yaman. Faqala, maka bersabda baginda Nabi, innaka ta'ti qauman ahla kitabin, innaka, sesungguhnya engkau wahai Mu'adz, ta'ti, akan mendatangi, qauman, satu kaum, ahla kitabin, mereka itu ahli kitab, tad'uhum, maka ajak oleh kamu, hum, akan mereka, ila syahadati alla ilaha illallah, kepada penyaksian bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, dan bahwasanya Muhammad utusan Allah. Fa inhum ata'u lidzalik, maka jika mereka mentaati bagi yang demikian itu, mereka mau bersyahadat, fa'alimhum, maka beritahu oleh kamu wahai Mu'adz, hum, akan mereka, sudah mereka hakun bersyahadat, yakin mereka tidak ada Tuhan kecuali Allah, bahwa Rasulullah adalah bujur-bujur utusan Allah. Nah, hanya diberitahu kewajiban-kewajiban sebagai orang muslim, tapi bertahap. Fa'alim, maka beritahu oleh kamu wahai Mu'adz, hum, akan mereka, annallaha, bahwasanya Allah,
qad faradha alaihim khamsa salawatin, sungguh mempardukan, mewajibkan, alaihim atas mereka, khamsa salawatin, 5 sembahyang, fil yaumi wal lailah, pada siang dan malam. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Fa inhum ata'u lidzalik, maka jika mereka mentaati bagi itu, hakun, mereka sembahyang 5 waktu. Fa'alimhum, maka beritahu oleh kamu, hum, akan mereka, annallaha, bahwasanya Allah, qad faradha alaihim shadaqatan, sungguh mewajibkan atas mereka sedekah. Sedekah ini ya zakat. Tu'khadhu min aghniyaihim, diambil itu sedekah dari orang-orang sugih mereka. Faturaddu, maka diserahkan itu sedekah, ala fuqaraihim, atas orang-orang fakir dari mereka. Zakat itu kalau dari orang sugih dikembalikan kepada orang-orang fakir. Nah, kalimat hadis nang faturaddu, aku arti diserahkan. Padahal arti nang sebujurnya apa? Dikembalikan. Radda yaruddu. Jadi artinya turaddu, dikembalikan. Nah, di sini maksudnya apa? Sebenarnya zakat itu adalah memang jatah orang-orang fakir, tapi dititipkan Allah kepada orang-orang sugih. Maka memang karena memang jatahnya, dikembalikanlah kepada si orang-orang fakir. Berarti kalimat hadis faturaddu, maka dikembalikan itu zakat, sedekah kepada orang-orang fakir. Nah, di sini ada tarbiyah daripada Rasulullah kepada orang-orang sugih juga, tarbiyah nabawiyah, pendidikan kenabian kepada orang-orang sugih. Jangan merasa seorang nang bajasa kepada orang-orang fakir. Apa nang membuat kita merasa berjasa? Oh, karena aku memberinya zakat ya. Itu bukan hak kita. Zakat itu bukan hak orang sugih. Itu memang harta orang-orang fakir yang dititipkan Allah kepada orang-orang berduit. Ketika sampai masanya ngaran titipan, mesti dikembalikan. Nah, dikembalikan setahun sekali kepada orang-orang fakir. Jadi jangan merasa berjasa. Oh, aku karena aku memberi zakat kepada inya, lalu ini nyaman. Kadada, memang jatah inya, memang artinya sudah kayak itu. Jatah itu. Dan mestinya orang-orang sugih itu berterima kasih kepada orang-orang fakir, karena selama ini hartanya itu setahunan seorang mengelolakan harta orang-orang fakir setahunan, dikembangkan, diusahakan, akhirnya banyak berujung. Sekalinya nang dijulung ke jatah orang-orang fakir cuma 40% daripada itu. Jadi berterima kasih, budilnya nih aturannya. Fa inhum ata'u lidzalik, maka jika mereka mentaati bagi itu, hakun bersedekah, hakun berzakat. Fa iyyaka, maka takuti olehmu wahai Mu'adz, wa karaima amwalihim, akan yang berharga dari harta mereka. Yang berharga dari harta itu adalah selain persen zakat itu. Nah, ada boleh kita mengambil, ada boleh dicuntan, ada apalagi dirampas, apalagi dirampok. Jadi kalau orang-orang sugih itu berzakat saja, inya kada kau disebut bakhil, pamalar. Asal zakat itu pas. Orang sugih itu kada sin sedekahannya, menyumbang kada, bersedekah kada. Tapi bila berzakat inya pas. Bila berzakat sesuai aturan, sesuai hitungan, kada ada mengurangi.
Nah, itu bisa aja masih disebut sakhi, pemurah. Dan hartanya dilindungi oleh agama. Kada boleh diambil, apalagi dirampas, apalagi dirampok. Fa iyyaka wa karaima amwalihim. Maka takuti olehmu akan yang mulia dari harta mereka. Nang karaib itu yang mulia itu apa? Napa deh? Selain persin zakat. Wattaqi da'watal mazlum, takuti oleh kamu akan doa orang yang teraniaya. Fa innahu maka bahwasanya laisa bainaha, tidak ada antara da'watal mazlum wa bainallahi, dan antara Allah hijabun, dinding. Fainnahu maka bahwasanya hal wasya'an kadada kembali damir, laisa bainaha, tidak ada antara da'watal mazlum wa bainallah, dan antara Allah hijabun, dinding. Warawal Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Meriwayatkan Imam Bukhari daripada Abi Hurairah, qala, berkata Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man atahu Allahu mala, barang siapa mendatangkan atau memberikan, man atahu Allahu, barang siapa memberikan akan itu orang, Allahu oleh Allah, malan harta, siapa nang diberi Allah harta, falam yuaddi zakatahu, maka tidak menunaikan dia akan zakatnya, muthila maluhu, dijadikanlah, muthila itu asal diserupaakan, dibentuk, muthila, dibentuk, maluhu, hartanya itu yaumal qiyamati, pada hari kiamat, syuja'an aqra'a, seperti ular besar, aqra'a yang butak, ular ganal, naga, syuja' itu naga yang butak kepalanya, kadada babulu, kadada berambut kepala naganya itu. Lahu, bagi si naga itu, zabibatani, dua taring, zabibatani, dua taring, yutawwiquhu, yang melilit itu naga akan dia, yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Jadi dililit oleh si naga itu. Thumma ya'khudhu, kemudian ya'khudhu bilihzi mataihi, yakni shidqaihi. Jadi naga itu akan melilit daripada si orang nang baharta tapi kada berzakat tadi. Thumma ya'khudhu bilihzi mataihi, yakni shidqaihi. Kemudian naga itu akan ya'khudhu, menggigit dengan dua shidqah. Shidqah itu dua sisi mulut. Shidqah. Jadi lihzi mata itu artinya shidqah, dua sisi mulut ini shidqah. Summa yaqul, kemudian berkata si naga, ana maluk, aku harta ikam. Ana kanzuk, aku tabungan ikam, simpanan harta ikam nang kada ikam zakat itu. Jadi naga sekalinya makin banyak nang disimpan, makin kenal naganya. Maka naga itu bisi taring, hanya digigitakannya ke si orang nang kada berzakat tadi. Tsummatala, kemudian membaca Rasulullah ayat wala yahsabanna alladhina yabkhalun annama huwa khairun lahum. Janganlah wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullah
wa khairun lahum kah? Janganlah menyangka orang-orang yang bakhil dengan apa yang Allah berikan kepada mereka itu baik sekian mereka. Memalarakan itu baik, kada jatuhan bal huwa syarrun lahum. Sambungan ayatnya bal huwa syarrun lahum, bahkan itu jahat bagi mereka. Kada baik memalarakan harta tuh, kada baik jadi orang pemalar tuh, kada baik. Jadi orang pemalar tuh kada baik. Orang pemalar tuh rugi. Seorang lapah-lapah becari, disimpan duitnya, mati. Napa kabarnya? Seorang nang bertanggung jawab. Dari mana datangnya harta? Ke mana mau lanjakan? Di mana darinya harta? Dari sini lapah ini. Mana melanjakan? Disimpani. Akibatnya apa? Lalu jadi rebutan. Waris akhirnya berebut bakalahian. Seorang menyandang dosanya tuh. Hanya pula nama waris pulang tambah maksiat, tukarakannya ke ini, tukarnya ke motor, marak bebinian, disandang terus tuh oleh nang mencari harta di kubur tuh, tambah maksiat daripada ahli waris, tambah siksaan daripada si nang mencari duit itu. Harta yang kita simpan itu akan jadi rebutan. Harta yang kita ulanjakan jadi kotoran. Harta yang kita impakkan itulah yang akan menyelamatkan. Ini itu. Cara hikam aja bila berharta kena. Warawa Syaikhan an Abi Dzar radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ما من رجل يكون له إبل أو بقر أو غنم لا يؤدي حقها إلا أتي بها يوم القيامة أعظم ما يكون وأسمنه تطوه بأخفافها وتنطحه بقرونها كلما جازت أخراها ردت عليه أولاها حتى يقضى بين الناس. وروى الشيخان meriwayatkan Imam Bukhari Muslim Nabi Dzar radhiyallahu anhu daripada Abi Dzar radhiyallahu anhu ardhah anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau bersabda ma min rajulin tidak ada dari seseorang siapapun baik laki-laki baik bini-bini tapi di hadis rajul lalakian bebinian bang tak masuk aja juga. Yakunu lahu ibilun ada bagi dia unta, au bakarun atau sapi, au ghanamun atau kambing. La yuaddi haqqaha nang dia tidak menunaikan akan haknya, maksudnya zakatnya. Isi unta sekian jumlahnya kada dizakati, beisi kambing sekian jumlahnya kada dizakati, beisi kasapi sekian jumlahnya kada dizakati. Illa melainkan utiya biha yaumal qiyamati didatangkan dengan itu unta, sapi, kambing yaumal qiyamati pada hari kiamat a'zama ma yakun lebih besar dari dahulunya. A'zama ma yakunu wa asmanah a'zama lebih besar ma yakun dari sebelumnya, dari dahulunya. Waktu di dunia kada kenal kada kambingnya, sekali di akhirat dihidupkan Tuhan kenal benar. Wa asmanah dan lebih lamak, lebih gemuk dari sebelumnya. Maka sapi kambing itu tatauhu menjejak akan si ampunnya nita bi akhfafiha dengan kaki-kakinya dijejaknya watan tahuhu ditanduknya si ampunnya itu biquruniha ditampuhnya watan tahuhu dan menampuh bon sapi kambing itu akan si ampunnya biquruniha dengan tanduk-tanduknya ditampuhnya kullama jazat ukhraha setiap kali lewat yang pandudiannya itu bila sampai nangnya bagi tunggal lingkungan menjejak makin banyak sapinya makin lawas antriannya
Nah, maka berputar sekalinya 100 menjejak. Begitu lewat sudah nang terakhir sangkaan ampih sudah menjejak sekalinya nang pertama pulang datang. Nah, berputar sekalinya. No, begitu nang pampihan lewat datang nang pertama pulang nang pemulaan. Kullama jazat ukhraha, setiap kali lewat yang paampihannya ruddat, dikembalikanlah alaihi atas itu orang ulaha yang pemulaannya, hatta yuqdha bainan nas, sehingga diputuskan antara manusia nang ka surga ke surga, nang ka neraka ke neraka. Ini di padang mahsyar nih sakitnya orang nang kada bezakan di padang mahsyar, belum lagi keputusan mana nang ka surga mana nang ka neraka. وروى الشيخان عن ابن عمر رضي الله عنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زكاة الفطر, mewajibkan Rasulullah akan berzakat fitrah, sa'an min tamrin, segentang daripada tamar, atau sa'an min syair, atau segentang daripada syair. Tamar itu kurma nang sudah kering, nah ada kita orang dijual di pasar bulan puasa tak. Nah, bila berisi tamar itu dizakati karena itulah makanan, masuk makanan pokok di Arab kita. Atau sa'an min syair, segentang daripada syair gandum, zakat fitrah. Alal abdi, atas budak boleh diserahkan untuk memerdekakan inya pang. Ada. Jadi Rasulullah mewajibkan zakat fitrah itu ini anunya besarannya segentang, atau segentang itu 4 mud. Segentang itu 4 mud. Segentang itu 4 mud. Mudnya bukan mud susu tapi mud nabawi. Mud nabawi. Alal abdi, atas budak berzakat fitrah juga, wal hurri di zakat fitrah juga orang merdeka, wal dzakari lalakian zakat fitrah juga, wal untha bini-bini zakat fitrah juga, was shaghir kekanakan, wal kabir orang tua, minal muslimin daripada kaum muslimin. Nah itu berzakat fitrah berataan. Syaratnya 2. Pertama, inya bertamuan akhir Ramadan. Yang kedua, inya bertamuan awal Syawal. Inya hidup ketika akhir Ramadan dan inya hidup ketika awal bulan Syawal. Jadi bila orang tuh meninggal malam hari raya, dizakati tetap. Karena inya bertamuan akhir Ramadan, bertamuan awal Syawal. Walaupunnya meninggal, habis Isya meninggal. Nah itu wajib zakat. Tapi kalau orang itu lahir malam hari raya, itu kada dizakati. Malam hari raya lahir kada dizakati si bayi itu. Inya cuma bertamuan awal Syawal, tapi kada bertamuan Ramadan. Karena itu kada dizakati bila nang lahir malam hari raya. Tapi bila nang meninggal malam hari raya itu dizakati. Wa amara biha, dan menyuruh Nabi dengan itu zakat fitrah, an tuadda, bahwa ditunaikan. An tuadda bacaan. An tuadda, bahwa ditunaikan zakat fitrah qabla khurujin nas, sebelum keluaran manusia ila salatil Id, kepada sembahyang hari raya. Karena itu sembahyang hari raya disunatkan balandung. Sembahyang hari fitrah. Sembahyang hari raya fitrah disunahkan balandung. Tujuannya apa? Untuk memberi kesempatan kalau ada masih kaum muslimin yang belum berzakat fitrah. Karena batas zakat fitrah itu sampai sembahyang hari raya ditunaikan. Itu batasan daripada berzakat fitrah.
Kalau sembahyang hari raya haji disuruh balakas. Tujuannya apa? Nyaman balakas menyembelih kurban. Kalau sembahyang hari raya fitrah disunahkan kita makan dahulu. Sebelum sembahyang hari raya fitrah itu sunnah makan. Sunnah berisi parut. Kalau sembahyang Kalau sembahyang hari raya kurban, sunnah kita imsak, bertahan dahulu. Jangan makan, jangan minum sampai sembahyang hari raya dilaksanakan. Nah, jadi ada beda. Kalau sembahyang hari raya fitrah, sebelumnya kita sunat makan. Kalau sembahyang hari raya haji itu disuruh kita imsak. Imsak itu artinya jangan makan, jangan minum dahulu sampai sembahyang hari rayanya ditunaikan. Ad-Darsul Hadi wal Arba'un fi Fadli Ghani Syakir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi washabbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Kemudian sejarah nabi berikutnya adalah Nabi Daud lah. Yalah Nabi Daud. Nabi Daud alaihissalam ketika ia berumur 20 tahun terjadi peperangan antara mukminin yang dipimpin Talut dan kufar, orang-orang kafir yang dipimpin Jalut. Jadi pasukan orang beriman, komandannya Talut, pasukan orang-orang kafir, komandannya Jalut. Nabi Daud dan bapaknya serta 12 saudaranya ikut tentara Talut. Nah, karena Talut tadi komandan orang-orang beriman. Dan ialah tuh ya Nabi Daud. Dan ialah Nabi Daudlah yang membunuh Jalut. Jadi nama membunuh Raja Jalut ketika perang itu ada Nabi Daud. Dan diangkat ia menjadi rasul ketika berumur 40 tahun. Dan Allah khususkan akan dia dengan suara yang sangat baik. Dan Allah lemahkan baginya akan besi. Nabi Daud terkenal dengan suara sidin yang begitu indah. Bila sidin membaca Zabur, maka angin-angin seakan-akan berhenti bertiup. Kena angin aja ada bertiupnya. Daripada sahdunya apalagi manusia. Daripada sahdunya suara Daud nih. Angin ampih bertiup. Angin kancang. Begitu mendengar suara Nabi Daud, ampih bertiup angin. Burung seakan berhenti dari terbangnya. Karena begitu indahnya suara Nabi Daud.
Tapi masih indah suara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masih indah suara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nih berharap mudah-mudahan kita akan diperdengarkan Allah suara para kekasih-kekasihnya. Nah, ketika orang-orang surga sudah di surga kaina akan tampil 4 nabi, akan tampil para nabi-nabi yang Allah berikan kitab-kitab suci kepada mereka. Nabi Musa akan membaca Tauratnya. Nabi Daud akan membaca Zaburnya. Nabi Isa akan membaca Injilnya. Rasulullah akan membaca kitab Al-Quran. Apa yang dibaca Nabi? Surah Taha. Taha ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmani 'alal 'arsy istawa. Jadi surah Taha itulah itu yang dibaca Nabi. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Tanzila mimman khalaqal arda was samawati al-ula. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Jadi begitu Rasulullah yang tampil, samuaan akan terkesima dengan keindahan daripada suara baginda Nabi. Nah, sesudah itu tiba-tiba Allah bertajalli dengan orang-orang surga. Allah Tuhan bertajalli dengan orang-orang surga. Nangkai apa? Wallahu a'lam. Ini sudah lezat benar memandang Rasulullah, sudah lezat benar memandang mendengar suara Rasulullah. Tiba-tiba Allah bertajalli, bertampai kepada orang-orang surga, dan Allah membaca surah Ar-Rahman. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban wan najmu wasyajaru yasjudan. Wah. Ketika mendengar kalam Allah nang seaslinya itu, orang-orang surga lupa dengan surganya, lupa dengan istananya, lupa dengan bini-bininya, para bidadari-bidadari surga, lupa. Bahkan lupa dengan dirinya. Lupa lawan seorang aja lupa, apalagi nang menggenang nang lain seorang aja lupa. Cakak ada rahmat Allah pulang, begitu benar kalam Allah Ta'ala itu cagaran kada tanikmati surga lagi, cagaran kada tanikmati surga. Tapi dengan rahmat Allah dibulikakan pulang. Dibulikakan rasa sehingga surga bisa dinikmati oleh orang-orang surga. Kayak kita juga waktu hadir ke majelis ilmu hendak tubat asa hanta lawan dunia, tapi begitu boleh ke rumah tak boleh kayak pulang kayak asal ular beribadat. Waktu di pesantren rajinaan beramal berwirid macam-macam sambil berjemaah, sembahyang berjemaah, belajar. Waktu di pesantren, begitu hari libur, kuliran badataan. Itu bang sudah. Dan diangkat ia menjadi rasul ketika berumur 40 tahun.
dan Allah khususkan akan dia dengan suara yang sangat baik, dan Allah lemahkan baginya akan besi. Nah, kemudian Nabi Sulaiman bin Daud alaihissalam. Nabi Daud berisi anak namanya Nabi Sulaiman. Suaraku suara Daud, wajahku wajah Yusuf. Bah, dubul ni tentu nyaman benar ndak. Bebinian gak ada betah kada karindangan. Menandak nahap keamalannya itu adalah suaraku suara Daud. Wajahku wajah Yusuf. Ludahi cus sebenarnya sapukan kamu ha. Nah benar dah. Apalagi ludahnya nang pohon guring. 2-3 hari kada bersikat gigi. Banyak vitamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid-din wad dunya wal akhirah. Kebijakannya yuftaradu yuftaradu bina majhul ini fi'il bina majhul asal iftarada yaftaridu ifta'ala yafta'ilu. Lalu fa'ilnya dibuang. Karena itu fi'ilnya dibina majhul. Majhul itu yang tidak diketahui siapa fa'ilnya. Yang tidak disebut, bukan tidak diketahui. Dibuang tuh kada disebut tuh marga ketahuan nama kebanyakannya. Yuftaradu dipardukan alal muslimi atas orang Islam. Nah, mana fa'ilnya dibuang. Kenapa mati dibuang? Karena ketahuan aja. Siapa gerang memperduakan? Allah. Siapa gerang mewajibkan? Allah. Karena fa'ilnya kadada, lalu maf'ul ditarik menggantikan posisi fa'il, yaitu hukumnya rafa. Mana maf'ul nang jadi naibul fa'ilnya, jadi pengganti dari fa'il, mana talabu. Talabu ini jadi naibul fa'il. Karena itu rafa dibaca. Yuftaradu difardukan alal muslimi atas tiap orang Islam. Talabu menuntut. Talabu ilmi. Bacaannya talabu ilmi ma menuntut ilmu sesuatu. Yaqa'u yang jatuh dia si muslim lahu bagi itu sesuatu bi halihi pada keadaannya bi ayyi halin kana pada apa juga keadaan adalah si muslim itu. Jadi nang wajib tuh menuntut ilmu nang inya itu apa berada di saat itu. Napa nang wajib sagan inya? Contoh, fa innahu maka bahwasanya si muslim
la budda, tidak boleh tidak, lahu bagi si muslim, minas salati, dari sembahyang. Hari-hari kalau sembahyang dah. Fayuftaradu, maka difardukan, alaihi, atas si muslim, ilmu ma, mengetahui sesuatu, yaqa'u, yang jatuh si muslim, lahu bagi itu sesuatu, fi salatihi, pada sembahyangnya. Pada sembahyangnya wajib mengaji tentang ilmu sembahyang, kayak apa takbir, kayak apa rukuk, kayak apa sujud. Biqadri ma yuaddi, dengan kadar sesuatu yang dia tunaikan, bihi, dengan sesuatu itu, fardhas salati, akan kewajiban sembahyang. Napa nang sakira tatunayakan aja sembahyang, selesai sudah. Nah halus-halusnya bang, kada wajib dikajin itu. Nah halus-halusnya apa? Dalam sembahyang itu ada 500 sunat. Nang ketahuan. Bahkan ulama mengatakan ada sampai 1000 nang kawa menyembetakan. Kalau nang arti nang ada ini cuma sampai 500 sunat saja kawa menyembeti. Pokoknya napa-napa nang digawi Nabi dalam sembahyang jadi hukum sunat. Napa-napa nang digawi Nabi dalam sembahyang itu jadi sunat, walaupun Nabi itu kada saben kalian sembahyang kayak itu. Nabi itu kada saben kali itu, cuma Nabi pernah menggawi itu, maka hukumnya jadi sunat. Karena itu sunat sembahyang itu mencakup sampai 500 sunat. Dan ada kitabnya itu. Kitabnya ada Bidayatul Minnah ngarannya. Kalau ikam hendak nukar kena 500 sunat dalam sembahyang. Wajar. Nanu Ustaz Jidan gawain nukar ikam. Jadi online aja nih tak. Bisa dari Mesir, bisa dari luar negeri, atau di Jawa bisa juga ada tahu bang. Aku nih kata bisa anu aku bisanya nih anu aja. Mah HP, mah SMS, mah WA itu aja. HP ini ada bisa ada nang permainan begini, ada bisa main game ya, bisa. Jual beli online ya. Dan aku saat ini memang asa kada hendak bisa juga aku juga. Tapi nang lain nang memang patut untuk maslahat jangan kada bisa. Untuk maslahat tergantung niat aja. Tergantung niat. Ini HP ini pun untung nang kaya parang juga. Parang terserah ikam nang mengikutinya aja. Bila ikam hendak beruntung parang tu memanfaatkan untuk kebaikan senjata itu. Memanfaatkan untuk kebaikan. Sagan manurih kah, atau sagan manu rumput kah, atau sagan apakah senjata itu. Tapi bila ikam salah gunakan senjata itu timbul merampok, menyumbali orang, menimpas orang. Salah senjata kah, salah ikam kah? Salah ikam nama ikuti. Nah, ya HP ini juga bila ikam hendak berpahala, gunakan HP untuk kebaikan. Di sini banyak aplikasi Islami, mengarahkan Quran misalnya. Nah, ya Allah, menerangkan hafsi, menerangkan lagu-lagu Islami, nama Allah kita tambah rindu lawan Nabi. Ceramah guru banyak juga di sini. Ceramah guru sekumpul ada di mana? Di sini ini adalah nyamannya membahari kami ngaji ke guru sekumpul tuh mendetangi maka rekaman tapi aduh ini ceramah guru sekumpul ada. Nah, apalagi ceramah guru gempa ada, masya Allah nyamannya ini. Tapi yang kamu salah gunakan, diisi nang kada karuan tampuh. Hingga film-film beti lanjang. Dia ya film beti lanjang buka
Soalnya film binatang buan sapi nyata betil lanjang. Anak melihat film betil lanjang aja. Capat aja. Anak melihat film betil lanjang aja capat. Soalnya dibuka, soalnya film flora dan fauna. Buhan sapi, buhan baik aja nih. Wa yajibu alaihi dan wajib atas orang Islam ilmu ma yaqa'u mengetahui sesuatu yaqa'u yang jatuh dia lahu bagi itu sesuatu biqadri ma dengan kadar sesuatu yuaddi yang dia tunaikan bihi dengan sesuatu itu al wajiba akan wajibnya haja. Sembahyang itu apa wajibnya aja dikaji itu panang wajib dituntut ilmunya sampai nang mengaji nang 500 sunnah itu kada wajib tapi baik aja tahu kalau kau tak amalkan li'anna ma yutawassalu bihi ila iqamatil fardhi yakunu fardha ini kaidah usul fikih lil wasail hukmul maqasid bagi perantara itu hukum apa nang dituju bila nang dituju itu wajib maka perantaranya pun jadi wajib juga li'anna ma yutawassalu bihi ila iqamatil fardhi karena bahwasanya sesuatu yang disampaikan bihi dengan sesuatu itu ila iqamatil fardhi kepada mendirikan kewajiban yakunu adalah sesuatu yang jadi perantara itu fardhan wajib juga hukumnya. Wa ma yutawassalu bihi ila iqamatil wajibi yakunu wajiba dan sesuatu yang disampaikan dengannya kepada mendirikan yang wajib adalah sesuatu itu wajib juga. Madhab Hanafi kebetulan pengarang kitab nang ini sidin ulama besar bermadhab Hanafi. Maka dalam madhab Hanafi fardu dan wajib itu beda. Karena itu sidin menyempet di dua nah. Madhab Syafi'i fardu lawan wajib itu ya haji juga orangnya. Tapi madhab Hanafi fardu lawan wajib itu beda. Ada sidin menyebut nah li'anna ma yutawassalu bihi ila iqamatil fardhi karena bahwasanya sesuatu yang disampaikan dengannya kepada mendirikan fardu yakunu adalah sesuatu itu fardu juga nang fardu itu contoh kayak sembahyang 5 waktu itu fardu sembahyang 5 waktu itu fardu menurut mazhab Hanafi dan mazhab-mazhab lain. Jadi ketika kita sembahyang maghrib, wajib kita mengaji kayak apa sembahyang maghrib nang 3 rakaat. Sembahyang maghrib hukumnya fardu, maka mengaji ilmu kayak apa cara sembahyang maghrib itu hukumnya fardu juga. Nah contoh nang wajib napa sembahyang witir. Barang sarakaat setiap malam itu wajib bagi mazhab Hanafi. Nah karena itu ketika kita misalnya mazhab kita Hanafi lalu kita hendak sembahyang witir kita mesti mengkaji ilmu kayak apa sembahyang witir nang itu. Nah itu hukumnya wajib witir hukumnya wajib, maka mengkaji ilmu tentang witir hukumnya wajib juga. Lalu apa perbedaannya antara fardu dan wajib? Antara fardu dan wajib. Nah, kalau fardu itu nasnya jelas di Quran. Kewajibannya itu jelas di Quran salah satunya. Salah satunya kalau fardu itu kewajibannya itu jelas dari Quran. Ayat sembahyang 5 waktu toh. Waqimus shalah, dirikanlah sembahyang. Tinggal Rasulullahnya menjelaskan sembahyang nang mana nang diperintah Tuhan tadi untuk didirikan.
Ya sembahyang 5 waktu. Adapun wajib itu kewajiban itu datang daripada Rasulullah. Rasulullah menyampaikan. Tapi walaupun hakikatnya Rasulullah itu ya Allah Ta'ala juga. Nabi bersabda, laisa malam yutir falaisa minna. Barang siapa kada bewitir bukan golongan kami. Nah, jadi di situ lalu mazhab Hanafi mengatakan wajib bewitir karena bila kada bewitir kada diakui Nabi sebagai golongan sidin. Takutan Imam Hanafi. Lalu hukumnya wajib bewitir. Ancamannya apa? Bila kada bewitir kada diakui Nabi sebagai umat. Lalu mazhab Hanafi sidin bewitir dan hukumnya wajib. Mazhab lain witir itu sunat saja, di antaranya imam kita Syafi'i, tapi sunat muakkadah, sunat nang kuat. Wa kadzalika fi shaum waz zakati in kana lahu malun. Seperti itu pula wajib menuntut ilmu fi shaum tentang puasa, waz zakati dan tentang zakat. In kana lahu malun, jika ada baginya harta. Jadi amun berharta wajib berzakat. Sebelum berzakat kaji dulu ilmu tentang perzakatan dan hukumnya wajib mengaji ilmu tentang zakat. Puasa ini puasa Ramadan, mun wayah ini belum wajib lagi mengaji tentang zakat buntungan ibu nikah. Bu nikah ini belum wajib mengaji tentang zakat karena memang ada harta jajun di zakat. Kita begana di pesantren ngai bu nikah ini ada datang orang menjulungi duit, nah saged ngam bezakat. Caka saged ngam duitnya. Jadi mengkaji ilmu tentang puasa kada wajib wayah ini. Mengkaji ilmu zakat kada wajib wayah ini. Kada wajib toh. Karena bukan ilmu hal, ilmu keadaan waktu sekarang ini nih. Wal haji dan wajib mengaji ilmu tentang haji. In wajib alaih, jika wajib berhaji atas dia. Menurut ini kan wajib lagi mengaji tentang haji. Kemudian kita beratan banyak umur. Tajajak tanah suci Makkah berataan. Wa kadzalika fil buyu', seperti itu pula wajib mengkaji ilmu tentang buyu'. Buyu' itu jual beli. Fil buyu'i jual beli. Yakni in kana yattajiru, in kana jika adalah itu orang yattajiru berdagang. Jadi kalau orang hendak berdagang wajib mengaji ilmu tentang perdagangan. Qila li Muhammad ibn al-Hasan rahimahullahu ta'ala, dikatakan bagi Muhammad bin Hasan, ala tusannifu kitaban biz-zuhdi. Ala, apa tidakkah tusannifu, engkau menyusun kitaban akan kitab biz-zuhdi tentang zuhud. Kenapa pian kada mengarang kitab tentang zuhud wahai Imam Muhammad bin Hasan? Karang pang cakanya pian mengarang kitab yang membahas masalah tasawuf tentang zuhud saja. Qala, berkata Imam Muhammad bin Hasan, sannaftu, telah mengarang aku kitaban akan kitab fil buyu' tentang jual beli. Aku jadi mengarang kitab tentang jual beli aja. Karena bila si penjual itu sesuai syariat, si pembeli sesuai syariat, surga. Amun nang tentang zuhud, zuhud itu seorangan aja nang dapat manfaat dari zuhudnya seorang. Seorang aja dapat anugerah Allah Ta'ala karena bersikap zuhud. Baik aku artinya mengarang kitab buyu presiden, mengarang kitab kayak Pak tata cara jual beli menurut syariat Islam. Maka si penjual berpahala nang
Si pembeli pun berpahala ketika sama-sama berilmu karena jual belinya sesuai syariat. Yakni maksud Imam Muhammad bin Hasan az-zahida orang zuhud itu mayyataharrazu seseorang yang memelihara diri anisyubuhat daripada mengambil harta syubhat wal makruhat mengambil harta yang makruh fitijarat pada perdagangannya. Jadi orang zuhud kayak itu tuh, ini memelihara diri daripada nang syubhat, ini memelihara diri daripada nang makruh pada perdagangannya. Guru sekumpul tuh aja daripada waraknya si apiknya sidin berjualan tuh, sidin sawat berjualan banyu nasi. Jadi ini nah artinya nih, ini banyu teh secangkir. Berapa banyu teh secangkir? 1.000 misalnya. Jadi orang bayar kan secangkiran. Lalu orang tuh minum setengah aja. Sidin bepadah tuh. Minta rila lah. Kan setengahnya pun orang nih. Kan? Jadi sidin tuh sekira bujur-bujur halal kan karena secangkir, berapa secangkir teh? 1.000. Diminum orang setengah. Jadi sidin minta rila lah. Nang setengahnya intanya lah di sidin. Kisahnya kayak itu tuh daripada waraknya. Karena masalah parut, Bang. Masalah perut. Apalagi nang baakat nang bedudin itu jauh kita daripada wara tuh jauh. Kita tahu makan aja pintol, tahu makan aja wadai. Nah, cucuk berat pintol. Pintul paman masih itu. Ikam belum halal lagi. Sampai pintul itu menjadi hak milik ikam, hanya halal. Nah, kayak apa cara hak milik itu? Bisa bepadah inta, man mintalah. Bila jawaban sikat halal tak? Bila bepadah inta, pamannya mah hakuni. Atau ditukari berdahulu, ya diakati. Tukarlah wadai sebiji, banyu teh sebuah. Berapa? 2.000. Masalah pembayarannya biar bedude. Akadnya dulu berdahulu. Sakira napa nang dimakan itu bujur-bujur ampun saurang. Kadang-kadang malahan kayak kita ini kada ingat berapa biji memakan sudah badai. Berapa biji memakan pintolnya cucuk berat sejenak. Ya nang dipadah itu kada maasi. Dipadah itu kada manarima gitu. Wa kadzalika yajibu fi sairil muamalat wal hirafi. Seperti itu pula wajib pada sekalian muamalat. Muamalat itu pekerjaan yang berhubungan dengan manusia. Kalau ibadat, gawian nang berhubungan lawan Allah, kayak sembahyang, kayak puasa. Kalau muamalat, gawian yang berhubungan lawan manusia, kayak kita jual beli, siwa besiwa, sanda menyanda, ariah menjami orang, itu muamalat. Bila sesuai dengan syariat, sesuai hukum fikih, berpahala nih tuh. Karena fikih itu syariat baginda Nabi. Wal hirafi dan gawian-gawian. Wa kullu man ishtaghala bi syai'in minha yuftaradu alaihi ilmu taharruz anil haram fi.
Dan setiap orang yang bersibuk bekerja bisyai'inan sesuatu minha daripada muamalat lah, daripada gawian-gawian yang berhubungan lawan manusia, bila inya bekerja di situ wajib yuftaradu alaih, wajib alaihi atas dia ilmu taharruzi, ilmu tentang memelihara diri, ilmu taharruzi, ilmu tentang memelihara diri, anil harami fi, daripada yang haram pada itu, mazkur, daripada muamalat dan hirab itu. Kemudian wa kadzalika yuftaradu alaih ilmu ahwalil qalbi minat tawakkul. Jadi di samping ilmu hal kita wajib menuntut ilmu. Nah, kemudian kita wajib juga menuntut ilmu tentang muamalat. Tapi bila kita bekerja di situ, amun kita kada begawi kada perlu mengaji ilmu tentang nang itu. Nah, sebagaimana ilmu hal itu ilmu tentang ibadat wajib, tapi nang pas kita hendak menggawinya. Ilmu muamalat pun wajib ketika kita hendak menggawinya. Berdagang, berhuma macam-macam kita mesti tahu. Karena agama Islam ini sudah sempurna, semuaan perkara yang terjadi ada hukumnya. Karena agama Islam adalah agama yang sempurna. Dan kesempurnaan Islam ini bukan dari Rasulullah. Allah Ta'ala langsung mengatakan, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Akmaltu lakum dinakum, aku sempurnakan bagi kalian agama kalian. Karena begitu sempurnanya Islam, semua anang masalah terjadi itu ada hukumnya. Dan ada dalilnya dan ada hikmahnya. Semua anang terjadi ini sampai nang akhir kiamat. Kayak bayi tabung, apa hukumnya? Ada. Napa dalilnya? Ada. Man, luar biasa Islam nih. Kada kayak agama-agama lain, bila nang pindah kadada dirubah. Injil pindah kada pas lagi zaman ini dirubah. Memang di hadis itu kadada kisah tentang bayi tabung itu kadada. Maka jika orang melakukan bayi tabung, apa hukumnya? Boleh. Napa dalilnya? Di hadis juga, cuma secara jahir kadada cuma secara pemahaman, dan nang memaham itu kada sembarang kita juga. Nang memaham itu para ulama-ulama mujtahid semacam Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Malik Hanafi kan. Nah, mereka itu memaham daripada Quran, memaham daripada hadis, lalu mereka bisa mengistinbat hukum daripada itu. Ada sembarangan juga mau ulah hukum, ambil hukum langsung ke Quran hadis kada kawa. Kekurangan bahannya kita. Jadi Islamnya agama yang sempurna, semuaan ada hukumnya, semuaan ada dalilnya, masya Allah. Dan apapun pekerjaan kita, baik pedagang, pejabat, pemerintahan, pegawai negeri, pegawai perusahaan, asal sesuai syariat Nabi aja, itu bisa menyampaikan kita ke Allah Ta'ala. Asal sesuai syariat Nabi, sesuai ajaran Nabi, maka itu akan bisa membuat kita menjadi wali Allah, kekasih Allah, orang yang dicintai Allah. Kenapa yuk? Kenapa? Karena napa nang digawi sejalan dengan apa nang diajarkan Rasulullah. Dan Allah Ta'ala sangat senang apabila syariat kekasihnya Rasulullah. Allah Ta'ala sangat senang apabila syariat daripada kekasihnya Muhammad Rasulullah dijalankan.
digawi, dipraktikakan, diamalkan. Wallahu a'lam. Kemudian tentang ilmu keadaan hati daripada tawakal, ridha dan macam-macam, itu pun wajib juga. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.